Gulungan ulul albab. Maka lahirlah di kalangan para sahabat satu gulungan yang dinamakan oleh Allah dengan ulul albab, yang sentiasa zikir, yang sentiasa berzikir, menyebut dan mengingati Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya. Maksudnya gulungan ulul albab ialah mereka yang sentiasa menyebut dan mengingati Allah dalam apa juga hal keadaan mereka, berdiri, duduk dan berbaring, mereka berjaga maupun tidur. Cuba tengok tuan-tuan, macam mana mereka boleh buat macam ni? Tentulah Rasulullah ajar. Saya ingat tuan-tuan, tahun 90 sudah berapa tahun? Ya, 25 tahun. Ya, ada seorang tokoh Wahabi di Kuala Lumpur. Dia bersarah di mana-mana, mesti dia hentam tarekat habis-habis. Saya datang di pejabat dia, tepat jam 9 saya masuk dalam bilik, berbincang-bincang sampai tepat jam 1. Akhirnya saya diajak makan, belanja makan. Dia menafikan dalam Islam ni tak ada tarekat. Akhir sekali tuan-tuan, sudah lama tu tiba-tiba saya dapat idea. Saya tanya dia, Ustaz, kalau Ustaz pegang tak pandangan ulama, kalau kita nafikan satu ayat, satu huruf dalam Quran itu, kita boleh jadi kafir? Dia kata, dia pegang tu. Misalnya kata saya Bismillahirrahmanirrahim, ba itu bukan daripada Quran, jadi kafir kan? Dia kata ya. Kalau satu ayat, lebih lagi lah. Kalau dua ayat, lebih lagi lah. Baik, saya bacakan ayat ni. Bila saya bacakan ayat ni, saya tanya, Ustaz, ini disebut oleh Allah saja, tak ada orangnya, tak ada orangnya? Dia terpanjat tuan-tuan. Tentulah ada orangnya. Lalu saya sambung, kalau tak ada orangnya, Quran itu cerpen, cerita pendek. Kan pengarang dia buat cerpen, dia khayal-khayal jadi cerita pendek. Ada orangnya. Jadi kalau ada orangnya, siapa dia? Zaman Nabi siapa dia? Dia lambat nak jawab. Zaman Nabi ialah sahabat. Macam mana sahabat boleh sentiasa zikir macam ni? Tentulah Rasulullah ajar. Jadi ini, Ustaz, inilah cerita orang tarekat dalam Quran. Bapa tarekat itu Rasulullah. Ya Allah. Bila saya sebut itu, astagfirullah, dia kata, selama ni saya tak nampak ni. Pasal apa tuan-tuan nampak? Tatabuk. Alhamdulillah sampai sekarang dia syarah mana, saya tak pernah dengar sekali pun dia kotak tarekat. Tapi dia masih juga dengan aliran dia. Jadi tuan-tuan, gulungan ulul albab ni ialah apa? Sebahagian sahabat. Betul-betul ingat ni. Alladzina yadhkuruna Allah. Allah. Sama ada sir ke jihar, dalam apa juga keadaan mereka berdiri, duduk, berbaring. Berbaring itu tidur. Baik, kita tengok subtitle yang lain. Keistimewaan Abu Bakar As-Siddiq dalam amalan zikir Ismudzat. Dalam disiplin ilmu dan amalan tarekat, memang terkenal silsilah zikir tahlil dari Rasulullah kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kalau zikir tahlil ni Rasulullah kepada Sayyidina Ali, dan silsilah zikir Ismudzat pula dari baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini bukan bermakna dua orang sahabat besar tersebut saja yang belajar atau diajar berzikir oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang sebenarnya ramai sahabat yang menerima amalan zikir dari baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya surah
Ali Imran ayat 191 yang di atas itu ya. Surah Al-Kahfi ayat 28, Al-An'am ayat 52, dan dalam Quran berpuluh-puluh ayat ya. Ini 3 ni saya sebutkan di sini. Dan banyak lagi ayat-ayat Quran jelas membuktikan majoriti sahabat kalaupun tidak semua beramal dengan zikrullah, sama ada zikir tahlil, zikir ismudzat atau zikir lainnya. Mereka merupakan masyarakat ulul albab atau masyarakat ahlu zikri. Masyarakat ahlu zikri. Kalau tuan-tuan ingat, ustaz-ustaz kita baca kitab Syiarus Salikin, dalam kitab Syiarus Salikin itu Syekh Abdul Selamat Palembang ada kotkan kata seorang ulama begini: ahlu zikri ahlullah wa khassatuhu wa julasa'uhu. Ahli zikir itu ialah ahli Allah, keluarga Allah. Wa khassatuhu, orang yang khusus. Wa julasa'u, orang-orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Coba kita gambarkan macam mana sahabat ni berzikir. Dengan ini maka terjawablah persoalan muka sebelah ya, muka 45. Dengan ini maka terjawablah persoalan yang selalu ditimbulkan oleh golongan anti zikir dan tarekat. Mereka ni kata apa? Kenapa hanya Abu Bakar Siddiq saja yang menerima zikir ismudzat dari baginda sallallahu alaihi wasallam, dan mengapa hanya Ali saja menerima zikir tahlil? Sebenarnya pasal apa tuan-tuan? Mereka ni cakap ini supaya kita tinggalkan zikir. Ini 2 orang saja ya. Ali Syiah, dia kata. Ali Syiah, mana ada Syiah pada situ? Ya. Siapa yang menghalang zikir tuan-tuan? Siapa yang menghalang zikir? Nak tahu? Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridus syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillah wa anis shalah. Bahwasanya syaitan itu maukan supaya kamu bermarah-marah, bergaduh disebabkan judi dan arak. Wa yasuddakum an zikrillah, dan menghalang kamu daripada zikrullah, wa anis shalah, dan dari sembahyang. Kata guru saya, orang yang menentang orang berzikir ni jenderal syaitan. Jenderal syaitan. Syaitan antar jenderal-jenderalnya ini di kalangan kita supaya kita tidak berzikir. Kita ada pernah dengar syaitan kata jangan berzikir? Tak ada zikir ni tak diperintah dalam Islam. Tak dengar. Daripada mana kita dengar? Orang yang anti zikir, anti tarekat, siang malam kata tarekat ini sesat, tarekat itu sesat. Kata guru saya, orang berzina, orang minum arak, kaki zina sudah tobat sebelum mati. Orang cakap ni bila nak tobat? Karena mereka kata memperjuangkan, menegakkan kebenaran. Sampai mati tuan-tuan tak bertobat.